Tuh, baca sholawat Gus Durnya enak bener bang, Ustadz saya mah. Woi, lah, Oh bang, diajak ngomong jadi tidur. Lah udah. Saking enaknya Ustadz saya baca sholawat Gus Dur sampai ketiduran. Lah parah banget, ngantuk bener ini lagian juga. Kagak salah bang, 3 tahun dia di pondok. Oh pondok pesantren bang? Pondok gede dagang sayur. Lah pondok pesantren lu pakai mesin. Lah ada segala pondok gede. Bang, sholawat Gus Dur udah dibacakan. Ustadz yang baca, kita di sini semua turut mendengarkan. Bagaimana? Apakah Bang Arif terombongan besar udah bisa dipersilahkan? Iya benar banget bang. Sholawat udah dibacakan, kita semua sama-sama mendengarkan. Lah iya. Tapi mohon maaf bang, masih ada satu syarat lagi yang perlu abang kabulkan. Masih ada? Masih banyak. Bang, kalau ibarat baju udah kepalang basah. Ya. Nih Bang Arif serombongan datang dari jauh. Dari mana bang? Iya, datang dari Pondok Benda nyampe sini abang bikin susah. Ini otomatis pengantin sama rombongan hatinya menjadi resah. Sekarang saya minta abang sebutin semua syarat-syaratnya, jangan sampai ada yang kesisa. Baik bang, kalau begitu. Bang, pisang batu pahit rasanya. Di sini saya punya palang pintu, abang kudu punya anak kuncinya. Oh jadi abang punya palang pintu? Saya punya palang pintu bang. Saya kudu siapin anak kuncinya. Benar banget bang, abang jatahin dulu saya punya palang pintu, baru abang saya persilakan masuk beserta rombongan cowok besan. Kalau saya kagak bisa jatahin abang punya palang pintu? Kalau abang bisa jatahin saya punya palang pintu, bang rumah gedong atapnya bilik abang cabutin sama waku-wakunya. Terus? Dari sekarang rombongan abang mau balik kalau nggak bisa ngedobrak nih saya punya palang pintunya. Iya, iya kita balik bang. Hah? Hah? Disuruh dobrak palang pintu, gua kan pakai beskap. Bang, anak Betawi ya, selangkah maju ke depan, pantang setapak mundur ke belakang. Ya, bang. Musuh kagak saya cari, kalau ketemu pantangan buat saya lari. Kalau abang jual kagak pakai saya tawar, langsung saya beli. Langsung abang. Abang bilang rumah gedong atapnya bilik. Ya. Alang-alang tubuh dirawat. Ya, bang. Daripada rombongan saya mau balik, lebih baik saya pulang tanpa nyawa. Buset, berani juga lu bang. Lah udah dibayar. Dibayar belum? Ini loh kak. Lah gua belum ini. Belum. Gua sama belum. Bang, kalau begitu bang. Iya lah. Bang, kalau abang tahu dalamnya rawa, abang mesti tahu kali semana. Maksudnya? Kalau abang emang bawa jawara, sampai ngeliat dia sedikit buka permainan. Nih, gua bawa anak kunci. Buset, anak kunci. Anak geboknya mana geboknya? Ya benar. Yang malam gua ajarin nyolong ayam. Silat. Tabung bang. Kecil-kecil GN, G bantingnya ini lah. Kalau kata orang Betawi mah punya sawah tanamin, punya tanah tamin sawi, ya, badan basah habis mencangkul. Kagak sangat orang Betawi kalau gue bisa main pukul. Emang bang nih orang Betawi mana di Jawara gua? Udah turunin. Turun, hadepin. Jangan bang, minggir. Jangan. Waduh. kagak masuk ini besan. Buset, jangan malu-maluin kita datang dari jauh kan, dari Pondok Benda. Makan wae pikirannya. Jatuhin dulu, ntar udah disiapin lu di belakang no. Iya, udah disiapin buat lu mah di belakang. Nasi. Hah? Nasi. Kurung batang. Jatuhin. Ah, ulah, saya belum makan. Lah oh no. Buset, Bang Jawara lu picak ini Bang, makanya Bang. Baru segitu udah pucet. Jatuhin. Tuh, awas jangan meleng. Iya. Tuh. Nah, katanya juga apa? Ayo udah, kagak bisa bergerak lu. Ayo lu. Ayo. Ayo. Pakai BPJS ini. Gua kata juga apa? Kalah lu tuh, Bang. Lah, lo tuh. Barangan aja. Jadi gue nyengkeder ya. Ayo Bang makan dulu, Bang. Iya. Malu-maluin baik. Tuh, Bang. Salawat syarat pertama sudah dibacakan. Palang pintu syarat kedua sudah berhasil dijatuhkan. Ya, benar, Bang. Bagaimana nih? Apa rombongan udah bisa dipersilahkan? Iya benar Bang, syarat yang pertama udah Bang kabulkan. Ya. Jawara saya juga udah Bang rubuhkan. Iya. Tapi mohon maaf Bang, di sini kita bukan so jago, bukan so pinter, sebab jago ada di orang sini, pinter juga ada di orang sini. Bener. Kami dari keluarga besar Godotan Baba Kacong hanya melestarikan seni budaya Betawi Bang yang berupa palang pintu. Cakep kalau begitu. Bang, buah mangga bukan sembarang mangga, ambil satu tolong petikin. Maksudnya? Juragan saya bangga bukan sembarang bangga, menantu yang begini yang diharap-harapin. Oh, abang udah lagi diharapin Bang. Saya mesen sebelum abang masuk kue putu mayang, ambil satu tolong diambilin. Kalau jadi menantu pengen disayang, sholat 5 waktu jangan ditinggalin. Wajib Bang, amin. Bang, biar lebih afdol, saya ucapin lagi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan.